I den otro informe, for di siman pasá Meteo a duna nos un impreshon di aktividatnan siklóniko moderá den e periodo di hurkan ku a ta kuminsá ofisialmente otro luna. Naturalmente ku esaki no ta marka den piedra. Aunke nos ta mira mayor aktividat for di yüni pa novèmber, e aktividat atmosfériko por kuminsá promé i por ta e te fin di aña. Pa por hasi predikshonnan mas eksakto, servisio di Meteo ta spera di por pone man riba mas fondo. Awor e direktor di Meteo ta duna un pronóstiko di tempu riba término largu pa Aruba. Partikularmente nos kier sa si e aña aki lo sigui seko. Tirando un bista riba e pronóstiko di término largu pa e isla di Aruba, bo ta wak di mei pa yüli, nos ta antisipá ku e temperatura lo keda riba normal, awasero lo keda boi normal, pero si nos bai un tiki mas leu, bo ta wak kaba ku e faktornan klimatológiko den Mar Atlántiko i tambe Mar Pasífiko su influensianan ta kuminsá hunga un ròl, unda Aruba ainda ta keda, bo por bisa, ariba ta keda ku chèns pa yobidanan mas alto of ku normal, i bo bisa un 80% di mas alto of normal, i e temperatura si lo keda mas kalor tambe. Maske ku e chèns ku yobida ta oumentá, e temperatura lo keda tambe ora nan tòg un tiki mas kalor. E parti di awasero pa Aruba, entre òktober, novèmber ku desèmber te ku yanüari nos tin mihó chèns pa awasero normaliter. E temporada di orkan 2016 a kuminsá un tiki trempan bo por bisa, unda ku nos ta tin e orkan Alex ku a forma. Alex indirektamente a kousa daño na Aruba dor ku el a mata dos persona i tambe e el a kousa inundashonnan i tambe ya laman a bira bruto na sierto kostanan di Aruba ku nos mester a saka marine warning ku awor hasi tambe. E idea ta ku den 2016 Meteo ta puntra fondonan pa nos por hasi un mihó resolushon di un modelo atmosfériko rònt di e isla di Aruba, i spesialmente rònt di e bahianan nos por kore un acid grid ku ta un resolushon hopi haltu pa e bahianan i ora nan nos por saka mihó indikashon di kon e koriente di laman ta den un bahia mes i tambe kon leu laman ta subi tera tambe den e bahianan ku nos ta interesá di hasi òndersuk ariba.